Ma mission au sein du groupe Trecobat est de poursuivre la décarbonation tout en développant des solutions bas carbone de demain. Nous sommes à l'usine Mur et Bois. Ici, nous travaillons avec l'équipe R&D sur des conceptions innovantes. Nous souhaitons les développer à grande échelle dans les prochaines années. Aujourd'hui, nos clients souhaitent des maisons les plus respectueuses possibles de l'environnement. Dans la notion de respecter l'environnement, il y a l'idée de respecter les lieux, d'emprunter le site à la nature et de pouvoir le restituer après notre passage. Dans cet objectif, nous avons fondé la maison sur des pieux vissés, afin que l'emprise de la maison ne soit pas excavée. La maison s'accroche donc avec légèreté sur le terrain grâce aux pieux vissés. Le terrain naturel est préservé afin de réduire l'artificialisation des sols. Ce principe constructif plus respectueux du site permet d'accéder à un foncier qui se raréfie et qui est de moins en moins constructible. Être plus respectueux de l'environnement, c'est aussi maximiser la construction hors site, par exemple en préfabriquant les éléments de plancher et de mur. Aussi, charpente plus couverture préfabriquée nous permet d'atteindre l'objectif de 80% de la valeur ajoutée de la maison fabriquée en usine, contre 30 à 40% aujourd'hui. C'est aussi optimiser le transport de l'usine au lieu du chantier. On réduit ainsi les allers-retours des artisans et l'impact carbone qui en découle. C'est l'occasion de réduire les nuisances sur les lieux du chantier du fait d'un temps de pause très réduit. Pour aller plus loin sur la réduction de l'impact sur la ressource naturelle, c'est préfabriquer en usine la charpente, proposer des alternatives aux couvertures traditionnelles en privilégiant des matériaux renouvelables grâce à un concept novateur de montage bardage bois en toiture. Soucieux de décarboner leur maison au regard de l'urgence climatique, nos clients ont aussi le souhait d'adopter un art de vivre plus proche de la nature, dans une maison conçue durable et réversible, afin que les choix d'aujourd'hui laissent possible les choix de demain.